Hey guys, Mícheál anseo. Now tá's agam nach bhfuil tú in ann dul ar scoil na laethanta seo, ach ná bí buartha, tá plean agam. Tá mise chun dul ar ais ar scoil i d'áit! Ach tá mé chun tusa a ghlacadh liom. Bí liom agus mo chuid mhates agus tabharfaidh muid ár seomra ranga chomh fada leat achan lá. Mícheál agus an Moo Crew i gcuideachta an Scéim Bainne Scoile. Hey guys, cad é mar atá sibh agus fáilte isteach. Mar a fheiceann sibh, níl muid insa seomra ranga inniu, tá muid taobh amuigh mar tá an aimsir go hálainn anseo i dTír Chonaill. Inniu tá muid chun plé a dhéanamh ar an brí a ghabhanns leis an téarma nó an focal athrú aeráide. So tá mé ag iarraidh oraibh, le pé duine atá sa bhaile, plé gairid a dhéanamh faoi céard atá ar eolas agaibh cheana féin faoin bhfocal sin, céard b'fhéidir a chuir do chara i gcuimhne duit faoi, agus céard fós a bhfuil le foghlaim faoin focal athrú aeráide, agus feicfidh mé ar ais sibh i gceann cúpla bomaite sibh. Ah, maith sibh guys, tá an méid sin rudaí ar eolas agaibh cheana féin faoin bhfocal agus faoin téarma athrú aeráide. Bhí mé féin ag smaoineamh faoi na bealaí is fearr atá ann, nó na bealaí atá agam féin chun athrú aeráide a chosc más féidir, agus na rudaí gur féidir liomsa a dhéanamh go pearsanta. Agus an chéad rud a tháinig isteach i mo chloigeann is rud iontach iontach simplí ar fad, agus sin bia a cheannacht nach bhfuil an méid sin pacáistiú i gceist leis, mar cuireann pacáistiú isteach ar an timpeallacht agus ansin cuireann sé sin isteach ar an aeráid. Rud eile is féidir linn ar fad a dhéanamh ná nuair atá muid ag dul chuig na siopaí mar shampla, is féidir linn rothaíocht a dhéanamh ann nó b'fhéidir siúl chuige in áit an carr a ghlacadh mar cuirtear an méid sin leis an mbia-aistear nuair a bhíonns muid ag tiomáint. Agus ag labhairt faoin bhia-aistear sin, tá muid i bhfad níos fearr as a bheith ag ceannacht ábhair agus glasraí agus táirgí atá déanta go háitiúil agus déanta go séasúrach. Mar shampla, bíonn bia-aistear 6,000 i gceist leis an gcairéad seo agus é ag taisteal ó Afraic Theas. Brú an cnaipe sosa agus smaoinigh faoi seo. Cad a thuigeann tú leis an téarma athrú aeráide? Conas atá breoslaí iontaise bainte leis an athrú aeráide? Conas atá gáis ceaptha teasa bainte leis an athrú aeráide? Conas atá bia-aistear ceangailte leis an athrú aeráide? An féidir leat aon aimsir eisceachtúil a shainaithint a d'fhéadfadh bheith bainteach leis an athrú aeráide? Le linn aimsir shneachta, ní mór ainmhithe a choinneáil i bhfoscadáin ag amanna den bhliain nuair a bhíonn siad lasmuigh de ghnáth. Le linn drochaimsire, bíonn tionchar ag dálaí contúirteacha bóthair ar sheachadtaí agus ar bhailiúchán bainne. Nuair nach féidir le ba a bheith lasmuigh ar an bhféar, caithfidh feirmeoirí bia breise a sholáthar. Bíonn tionchar ag dálaí eisceachtúla d'aimsir thirim agus ag easpa báistí ar an bhféar a bheidh ar fáil do na hainmhithe. Is féidir le triomach agus tuilte méid an bhairr atá ag an bhfeirmeoir a laghdú agus araile. Alright guys, rinne sibh an-obair inniu, maith sibh ar fad. Anois tá muid chun rud beag spraoi a bheith againn. Tá mé ag iarraidh oraibh smaoineamh agus ligint oraibh go bhfuil sibh ag obair mar tuairisceoir nuachta nó tuairisceoir fá choinne an nuacht ar an teilifís, tuairisceoir teilifíse. Agus tá mé ag iarraidh oraibh fón a úsáid má tá ceann sa bhreis agat sa bhaile, nó b'fhéidir iPad nó ceamara ar bith, nó fiú amháin a bheith ag scríobh síos. Tá mé ag iarraidh oraibh agallamh a chur ar feirmeoir faoi na héifeachtaí atá ag an athrú aeráide nó ar an aeráid go ginearálta ar an obair a dhéanann sé i rith na bliana.